Moni mdzina la Yesu Kristo kamodziso kunthawi ya uthenga amene tikhale nayo tiye tingopemphera. Ambuye ndi Mulungu wathu chidakukomerani kupulumutsa munthu kudzera m'chopusa cha ulaliki monga Paulo ananena mu Akorinto oyamba. Choncho Ambuye Yesu pamene tifuna tingotumikira nako lolani kuti amene amvetserewo akhale mbewu itafesedwa tikuyembekezera kuti limodzi la masiku awa ikuloledwe. M'dzina la Ambuye Yesu tipemphera, amen. Tiwerenga kuchipangano chakale buku la Genesis chapter 12 verse 1. Mawu atsogolera kuti kuyitanidwa kwa Abrahamu. Ndipo Yehova anati kwa Abrahamu, tuluka iwe m'dziko lako kwa abale ako ndi ku nyumba ya atate wako kunka ku dziko limene ndikusonyeza iwe. Ndipo ndidzakuyesa iwe mtundu waukulu, ndipo ndidzakudalitsa iwe ndi kubukitsa dzina lako ukhale iwe mdalitso. Ambuye akudalitseni. Lemba lathu tingolidula mukakhale nthawi muwerenge chapter chonsecho. So tikupeza kuti Ambuye Yesu Khristu kapena kuti Mulungu kapena kuti Jehova akuyitana mwamuna otchedwa Abrahamu. Zimenezo zinachitika chitapita chigumula cha Nowa. Mudziwa nkhani yonse ya Nowa, mmene anthu anachimwira, mmene Mulungu anatumira mthenga wake, mmene anthu analowera mu chingalawa malo opulumukiramo, mmene mvumbi unabwerera wavula, mmene anthu anatsikira mmenemo. Zitachitika zimenezo kunadzuka mwamuna wina ofuna kupembedza mosiyana ndi chimene gogo wake amaphunzitsa Nowa, otchedwa Nimrodi. So Nimrodi amene anali ndi chokhumba chabwino koma choyipa chifukwa amafuna azitsutsana ndi chimene Mulungu amaphunzitsa mudzera mwa atumiki ake. Ndiye anali ndi cholinga chotapanga chipembedzo chabwino chopembedza zinthu zogwirika ndi manja, substance zooneka. Tikamati Mulungu tizimuona kuti ndi uyu, tikamati chimene tikuchipembedza nichi tizichigwira, tizichipanga filu, ndi zimene amafuna. Chipembedzo chachikhulupiriro amadana nacho, komanso amadziwa kuti Mulungu wa gogo wake ndi wankali, akalonjeza chinthu amakwaniritsa. Ndipo akanena kuti tchimo lililonse silidzachoka losalipiridwa, ndithudi iye amapanga kuti tchimolo lilipiridwe. Ndi ana adandaula kwambiri ataona mmene vulo inabwerera ndi mmene mtundu wonse unasautsikira ndi gogo wake. Anati koma tipange chipembedzo chabwino, ndi anayamba kumanga nsanja ya Babulo. Atamanga chisanja chimenecho chinali chachitali kwambiri chamatope, anasankha malo abwino ndi kumamanga ndi njerwa zabwino ndithu. Chinali chinthu chabwino chachikulu mpaka na Mulungu atayang'ana kumwamba mu Genesis chapter 6 verse 11 ndikupeza kuti ananena kuti zoonadi anthu ali amodzi ndipo akwaniritsa cholinga chawo koma tikasokoneze. Ndi cholinga cha mwamuna amene amafuna chinthu chogwirika. Musamadabwe mukamaona matchalichi masiku ano amachita mayika zimastatue zimafano mu chalichi mukumazigwadira. Tikuoneni oyera wakuti zimene zija anayambitsa ndi gogo wanu Nimrodi. Amafuna chipembedzo choti mukamapembedza muzimuona munthu amene mumupembedzayo. Ndiye Nimrodi ameneyo akupembedza Mulungu anasokoneza plani yake. Kumbukirani ngati anasokoneza gogo wanu sakusiyana. Akusokonezani. Mupembedza mafano anu pemphero lomachita ovalira mkanda nkhosi. Numagwira tiwoneni wakuti mugwira mkanda wachiwiri. Zimene zijadambitsa ndi Nimrodi ndesi zinamuthere bwino. Koma Mulungu anali wachisomo kwambiri. Anapereka njira, anamuyitana mwamuna pakati pa chisokonezo chonsecho otchedwa Abrahamu. Osati mwa ntchito yake ayi, koma chisomo cha Mulungu chinamugwera. So mwamuna amene atayitanidwa tikupeza kuti si ntchito imene idampanga kuti apulumutsidwe koma chisomo cha Mulungu pa moyo wake. Ngati inu mungalandire chisomo cha Mulungu mupulumutsidwa, mukakana chisomo cha Mulungu mwatsutsidwa kuyamba ndi kuyamba. Chifukwa tikupeza kuti iye amene anakana uthenga wa Nowa olowa mchingalawa nthawi yomweyo anatsutsidwa, analoweruzidwa. Iye amene anadzichepetsa ndi kulowa mchingalawa anapulumuka nthawi yomweyo. Ndiye chisomo cha Mulungu chikabwera kwa inu ndikuchikana, pamenepo ndiye kuti mwaweruzidwa. Musanamizane matayi Mulungu akaweruza yekha pano tizingolekana bora tupemphera. Ayi mawu Mulungu amakuweruzirani pompano. Mukamapita muzidziwira mwana wasukulu akamalemba mayeso 1+1 ngati analemba 6 amadziwa kuti nalakwa ndithu. Kaya wochonga chaka chamawa kanchaka chamkuja walakwa ndithu walakwa. Loko anaonjezera zaka 50 muolawa ameneyo. Ndeno loko muzitayi tikazonera komwe mwalakwa ndithu. Muyenera kuti mulandire chisomo cha Mulungu pamenepo ndi pamene pali poni mukhozalika pa moyo wanu ndi kukhazikika. Ndiye tikupeza kuti Abrahamu atalandira chisomo chimenechi anayesetsa mwakutheka kwake kuchoka pakati pa anthu a mtundu wake ndi kupita ku dziko la chilendo. Koma kumeneko anali solephera chifukwa ananyamulako Loti, ananyamulako bambo ake zimene Mulungu sanafune achite zimenezo.
ndekuyamba ndi kuyamba Abrahamu akanatsutsidwa pompaja mulungu akananena kuti wachimwa suloyenera pa chimutso changa koma mulungu olemera mu chisomo analola Abrahamu apitirire anampatsa chasi yachiwiri. Inuyo lero mukulandira chasi yachiwiri ngati mudaphonya mudakumana nalaliki abodza adakuwuzani foundation yolakwika ya chipulumutso adakuyambitsani kalasi malo mokubatizani lero ndikupatsani second Jesus, I surrender. Lord, I give myself to Thee. Fill me with Thy love and power. Let Thy blessing fall on me. I surrender all. I surrender all. All. nizochita zawo ndi zimene mulungu amafuna pa moyo wanu. Afuna kuti mulungu muntumikireni mtima wonse wathunthu. Amadziwa kuti Abrahamu akakhala pakati pa abale ake azimusokoneza azimva chisoni mpaka na zinthu zina azilephera kukwaniritsa bwino ndi anamuyitanira pambali. Chikhristu ndi kuyitanidwa pambali moyo wanu ndi mulungu mwapadera pamene inuyo mukhoza kungomvera zokamba za mulungu yekha ndi kumatsatira zimenezo. Ndiye kupeza kuti Ambuye Yesu Khristu amene kapena kuti mulungu ameneyo atamuyitana Abrahamu anampatsa malamulo ndi kumpatsa chisomo. Chisomo chimenecho chimene chinampanga Abrahamu kuti iyeyo akhale mbewu yapadera osati ntchito yake. Panalibe mbiri imene tinamva kuti Abrahamu anapanga chakuti koma chisomo cha mulungu chitasankha munthu palibe munthu ngakhale amene angaletse chisomo chimenecho. Kaya akudulani ku mpingo wanu ifa yoti mwabatizika madzi ambiri sangayimitse chisomo pa moyo wanu cha mulungu. Mulungu akakusankhani wakusankhani chikungosowekera kuti inuyo mulandire chisomo chimenecho ndi kuchigwiritsa ntchito. Ambuye akudalitseni mwene amulandire chisomo cha mulungu ndi kuchigwiritsa ntchito. Abrahamu atasiya zonse anakhala moyo wapadera kwambiri ku dziko la chilendo. Akhristu tili mu dziko lapansi limeneli kuli ziyankhulo kuli mavalidwe achilendo osiyanasiyana ziphunzitso za chilendo koma inuyo ngati ndinu amuyenda njira amene limodzi la masiku amufuna mubwerere kwa mulungu mukuyenera kuti musamalitse kwambiri musatengeke ndi zodutsamo za njirazi. Mupeza mavalidwe achilendo mupeza malankhulidwe achilendo mupeza kachitidwe kachilendo zonsezo mungoyenera mudutse ifa inu muli ndi kopita. Iyi ni njira chabe imene mudutsamo musakodwe ndi zochitika za mdzikoli. Musatengeko ti aloti musatengeko bambo anu ayi tizikhulupiriro tisiyeni. Sikuti muzichita onyamula bambo anu koma munyamula zimene bambo anu adakuwuzani zosiyana ndi mawu a mulungu ndiye kuti mwanyamula bambo anu. Munyamula loti munyamula bwanji munyamula zina zimene agogo anu adakuwuzani. Mwana akabadwa ndi mapanga zakuti zakwati soeva zambirimbiri koma mulungu akuti muzisiye zonsezo mutsamire pa chimene mawu a mulungu akunena. Mukatero mulungu adzakudalitsani. Ndi anati kudalitsa ndidzakudalitsayo chifukwa kuti wamvera ndi kusunga mawu anga. Osati zonse zimene anthu maganiza sanati ndidzakudalitsa ifa yoti wapereka zambiri ku chalichi ayi chifukwa yoti wasala kudya kwambiri ayi chifukwa yoti unayimba kwambiri ku base team ayi zozo nzabwino ndithu. Ndiye kuloyimba anthu uyirochi una mawu pakhosipa mulungu akamamva sikudziwa kuti zimakhala bwanji kumwambako. Mulungu adakupatsani mawu anu abwino amadalitsika ndi mawu amene mukamayimba choncho koma chifukwa choti mpulezidimo ambuye khozeni pakhosi ngati maphulike zimamunyasa mulungu. Imani bwinobwino zimamudalitsa mukayimba amene munabadwira. Ena nuti madziwa kuti nuhule mmakhala kuti muyang'ana mwa maso mkwaya mucha ndiye kuti akuchewukireni mwapadera mmayimba mwapadera dera. Mmamverera bwanji kupita ku chalichi maondo onse ali pa mtunda mukula pulezidimo. Ndiye kuti ino simunadzipatule wathunthu simunatuluke mukanakhala kuti munatuluka bwezi mutavala maulemu mutadziwa kuti thupi lanu ndi kachisi wa mulungu likuyenera kuti lipatsidwe ulemu okwanira koma mmavala movula choncho mupita ku chalichi mukayimba pulezidimo chifukwa yoti abusa anakudalirani. Kumbukirani kuti chidaliro chanu chimene abusa angakupatseni ngati mulungu sanakudalireni chimenecho nchachabe. Ambuye akudalitseni kwambiri mukuyenera kuti mumve kuyitana kwa mulungu ndi kulandira chisomo pobatizidwa madzi ambiri mu dzina la Ambuye Yesu Khristu osati pambale. Osati pambale tinene bwinobwino. Ngati mbaleyo ili yayikulu yakuti ino mukhoza kuyikapo madzi nkumilamo zili bwino
koma ngati kambale kake kakang'ono kachati machera mosima. Aha, my brother, you are just wasting your time. Mulungu akuti tibatize munthu m'madzi ambiri chifukwa ubatizo umayimira kufa, kuyikidwa naye Ambuye Yesu m'manda, kenako ni kudzutsidwa naye limodzi. Pamenepo ndiye timati munthu wabadwa watsopano. Zosadabwitsa uchechi wanu ngati mukadabatizana chipumi chokha umamveka fungo lonunkha. Awaya master unyengana na abusa wakuti achita zakuti vuto sinuyo maziko amene mudakhazikitsapo ndi olakwika. Tangolingalirani kwanu kwachitika maliro nkupita kumanda nukayika munthu mphumi yokha chithupi chosechi pa mtunda. Kodi manda ameneyo pakangotha 5 days kudutsa munthu pakhala fungo lonunkha posepo. Ndiye manda auzimu mukangoyika chipumi chokha chimachitika nchani? Pamaveka fungo lonunkha chifukwa anthu ndinoyera chipumi chokha. Koma muyenera mufe thupi lonse muyikidwe m'madzi ambiri. Pamenepo pamene Mulungu amakupatsani mzimu watsopano. Kodi muganiza kuti mzimu woyera ungabwera pa chipumi chokha? Thupi lonse ili lochimwa. Chifukwa chake muzikunthana mabanja mwanu. Nanga sidzanja silidafe nawo. Silidayikidwe m'manda auzimu. Likadalira moyo ku dziko lapansi. Ndiye muzamenya amuna anu, muzamenya akazi anu. Koma mukangolapa nubatizidwa madzi ambiri m'dzina la Yesu Khristu zonsezo zidzatha. Chifukwa thupi lonselo lafa ku zinthu za dziko lapansi. Manda auzimu mukangolowa mwachoti kati mutuluka monse osapindula. Mukuyenera mubatizidwe nonse wathunthu m'madzi ambiri m'dzina la Yesu Khristu. Pamenepo pali lonjezano la Mzimu Woyera umene udzakutsogolerani ku chilungamo chonse cha Mulungu kufikira inuyo mutadzakumana naye nadalitsika ndi kudza kwake. Ambuye akudalitseni. God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide, hold me closely to His side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way.